ndithandaze ndenze zonke ezaa zinto kuye le ndifike enkonzweni sendihlutha iimpukho kaloku kuyenzeka uba uye enkonzweni uphinde uphume unjalo. Ayayibona ke yenye ingxaki enkulu ke leyo. Ithi ke ngoku le nto qala uzikhonzele before uyofika enkonzweni, kuzawuba lula ukusetsha le mimoya ndithetha ngayo yenkohlakalo yobugqwerha yamadimoni. Ufika phana sowuredi, uprepared uba yes, mazikhiphe kube kanye. Mamelani ke, ndithe mna ndagoduka ke guys, ndinguloo mntana unkenenkene unjalo ohluphekileyo nje emoyeni. Ndihluphekile guys ngelaa xesha emoyeni. Ndiyakuzonda nokuphila mani, akho nto eyayineminingi, kwakungekho nto nje eyenza isensi kuyo yonke le nto ndandiyiphila ngelaa xesha. Ngapha neetshomi mos zindijikele ngapha, ngapha nale femeli yam yenza nje into engacacanga nje, ifemeli yam yenza into engacacanga. Ndingumntana ohluphekileyo kahle kahle, nasemsebenzini bayandibiza ngoku ndinguNomashwa. Yini guys, kwavele kwakukuninzi. uThixo ndimbuza umbuzo ke, kanti Thixo uthuleleni? Utheni undivumela ndihlukunyezwe kanje ngabantu bakho basemhlabeni?